Sekarang saat ini saya bekerja di PT AKT. Halo, perkenalkan nama saya Febrianto. Saya lulusan dari Sriwijaya Pro Academy. Sekarang saat ini saya bekerja di PT AKT. Buat yang mau mendaftar di Sriwijaya Pro Academy, silahkan, karena di sana kita bisa mendapatkan ilmu dan sertifikat yang bisa membantu kita untuk masuk ke dalam PT-PT besar dan bersaing untuk mencari pekerjaan. Oke, semangat!